taza biken bəğir utları, oysız nursuz yıldızlarsız kükdəy, qar urmanday ikən yulları, qar urmanday ikən yulları. Anne. Ev. Edemeyi bil kuşirabiz. Koya kuşirabiz. Boşka türlü itip koyabiz. Nige? Tuydurdu. Haman bir türlü. Bir de bir türlü tügül. Barısı da iple, joylı. Indi. 30 yıl bir keliş. 30 yıl tügül. 15 yıl alı remont yasağanıbızğa. Mine bu divanını... ...lay eylendirip koysak. Televizorunu bulay urak tortsak, bülme irkineyip getiriydi. Bir ne de özgermey. Olaysa ide, mine mında kişkine gine stöl koyabız. Üstüne zor buket utırtabız da, onu gül olmaştırıp durabız, matur bulaşaq. Kızım, nende stöl turunda siresin sen? Bülme bulay da tar, buralarga urunda yok. Sen gül şulay desin indi. Neşe burun bulmasın dey, şunday zor bülme. Sen ağına şulay tortuyla ol. Yok degeş yok. Olaysa ede tigi bülmedegi şkaftağı kiyimlerini çıkarıp toşlaybız. Sizning yeşlerinin gül şul bulur indi. Tigini özgert, mını çıkarıp at. Onda bit bir kiyilmey turgan kiyimler yota ani. Mine qara. Bu kofta, senin bluzka, etinin şolbarı, bulları ede çıkarıp atıyık ha. Ya muhtajlarga berek. Şığarıp atmayğına tır hali, ya mı? Oşarga sıramaylar be, tik yatalar. Äni, eyde biz bularını kortlar yurtında yaşayışlarga berebiz. Bermeyim. Kişige kiyim berge yaramay. Energetika naşarlana. Kiyilmeşe 30 yıl tağın yataşaq da, ondan şığarıp toşlayaşaqsız indi. Kiyilmesesin. Eski yağanı saklay degen burunğalar. Bir kiyilmese bir kiyilir, dünya halin bilip bulmay. Menin bolaşaq kiyimlerine kadar bar bitanda, äni. Балаларын киер, ырыңа бит алар. Нинди балалар инде, әни? Нинди деп кеуге чыгарсың, бала табарсың, гүлгүл ялгыз гына яшәмәсең бит инде. Уф, башланды инде. Ярар. Бер нәрсә дә үзгәртмибез дә, яңа бер алмыйбыз, искешә яшәйбез. Кызым. Кызым кил әле монда. Кызым, кызым кил әле, утыр әле. Сөйләшик тик ачуланма. Нәрсә инде тагын? Тыңла. Кеше сорап амлен сөйләшкән идек. Аңлашылды. Нәрсә аңлашылды? Әле бер сүздә әйтмәдем бит. Сорап абыга аңлашылды инде. Тыңла. Сорапаңның дус хатынының ике туган инесенең бер дусты бар икән. Ялгыз яши. Быел 35 яше тула. Үйләнәм дип әйтә ди. Кыз табып бирегез дигән. Эшләп үзе тапмый ди. Анысын әйтә алмыйм, тик сораштырдым. Бик яхшы эштә эшлиде. Тыйнак әйбәт егет. Әйбәт булгач нишләп өйләнмәгән икән соң? Сын алай димә инде кызым. Дөнья булгач төрле хәл була бит. Шул егетне әллә кунакка чакырыйммы дим? Чакырыгыз сезнең үй бит. Бер күрешеп, дуслашып та китәр идегез. Гөлринат дип кайгырып булмый бит инде. Булган бүткән. Әни. Чакырам алайса?
Тілесең ішлегіз. Шоқырағыз, үзлегіз, қорағыз. Тілесең ішлегіз. Света, бір ғана минутқа тоқтағыз әлі зинхар. Тыңлайым. Света, менің ішім түгіл екенін аңлайым. Шулай да дәшмейше де қала алмайым. Сіз кеше тағын еріңіз білен тауышландыңыз. Жалобы жаздыңыз ма? Йоқ, йоқ. Андай тілегім бір де йоқ еді. Мен болашақ психолог. Соңа көрі сіздің ситуацияңыз мені бек борчый. Психолог? Білмеген едім. Әйдегіз отырып сөйлесейікші. Ұзаққа түгіл. Бірнеше сұрауым ғана бар еді. Yok, bunda tügel. Halıysa min akunakka kırıgız. Yaray. Siz bit kırmayacak siz. Siz ne iriğiz kırtmayacak. Siz de ondan korkasız. Kırır mın. Vağda mı? Eyi. Инжири Звановна, сіз мені бүгін еттерек жібер алмасыз мекен? Йоқ, жібер алмайм. Бірінші күні топқыр сұрауым бет. Башқа сұрағаным болмады. Бек керекілі ішлерім бар еді. Өзіңіздің шақсы ішлеріңізді іш уақытында төгіл. Бұш уақытта ішлерге керек. Бірінші күні сұрауым бет. Бек керекілі ішлерім бар. Ішлер көп. Қара, бүгінгі көпмін клиент жазылған. Нешік жіберейін мен сені? Başka kızlar kola bit. Yok, şiber almayayım. Siz... Bu kadar kötü beğirli kişi bulur iken. Сәлем. Инже, сәлем. Сәлем, сәлем Диле. Хәлләрің нишек? Іште ме? Әйе, ярыйсы, іште. Өзің? Ярыйсы, өзімде. Қарале. Біз мында Айгүл білен сөйлештік те, бұлай ойладық. Әйде бүгін ұшырашабыз. Тағы нәрселер ойлап шығардығыз енді. Келгеш көрірсің, келесің ме? Йоқ, йоқ. Бүгін келе алмам. Ертеге болсақ ана енді. Үштен сын келсең, ошап келме. Кафыға кірәбіз, еме? Ярый-ярый, мен сенің ошарға яратқаның білем. Ош келермін. Ярый, сөйлештік. Көрішкенге қадар. Ярый, ярый, хош алайсын. Света, есенмісіз? Есенмісіз. Мен сізді енді кірмәсіздер деген баған едім. Кірдім әлі міне. Әйдегіз, әйдегіз, осы қыз. Шай ішесіз ме? Йоқ. Отырыңыз әйде. Сіз мені ғафу етіңіз енді. Ғойлағызға тықшынам деп ойлайсыздар. Шеткіші екенімді де аңлаймын. Аңлағаш, не тықшынасыз аңлайса? Мен бет сізге яқшылық тілеймін. Әгер мені сіздің яқшылық керекмесе, Сіз өзіңіздің тұрмышыңызды қорқыныш астына қоясыз. Сіздің түгіл шулай бит. Олай ярамай бит енді Света. Әнішек ярай. Міне сіз, мені әм іріме бүтінлей шит кіші. Күрші боларақ та оралашмаймыз. Ешігіз де менінен зор түгіл. Дұс түгіл, туған түгіл, бір кімді түгіл. Шулай да өзіңіздің бік қиме деп сонаған кенешлеріңізді тыңларға мәжбүр етесіз. Мені сіздің кеңешлер керек ме? Сіз бітәлі менің нәрсе етірге тілегенімді де ешітмедігіз. Шулай мұны? Әйтегіз? Тыңлайым? Ир ат қатын қызға қол көтәріге тиеш түгіл. Ә сіздің ерігіз сізіні жәбірлей, қиынлай бету сізіні. Ә сіз өз көзігіз білен көрдігіз ме? Тұттығыз ма? Сіз қоян алып, қандай сөзілер сөйлейсіз. Сын сізнің әрініп қышқырған тауышларыңызды бір мен ғана ешітмеймін бит. Бүтін көршілер ешітіп тұра. Ә бәлкі, біз шондай ойыннар ойнаймыз. Бәлкі бізге
şulay ışıydır. Yok, siz yalganlıysız. Hazır minna tınlağız. Mine irim kıynamay. Eğer de siz nindi bulsa da tavuşlar iştesiz iken, demek, ul bizge ışıy. Min irimne neşik bar şulay yoratam. Kısılmağız biznin tırmışka, onladığız mı? Yaray, anladım. Huşuğuz. Sveta, siz ağırlı mı elle? Kısılmağız benim tırmışıma. Kürmeğiz, koramağız. Siz mine bir kimde tügel. Selam dostlar. Sizning bilan efirda men Dila Bashirova. Kundaringiz nechuk ekan? Hamna men uramga chiqdim da uyga qoldim hali. Uramga ko'z solingiz hali. Ko'rasizmi? Ko'pmi kishi dunyoda? Har birsining o'z yozmishi, o'z bir shulari, o'z dunyosi. Birsining de kisasi bo'sh tugul. Har birsining shotlig'i da bor, sog'ishi da. Kimningdir üzülüp sigan yori, kimningdir balası, kimningdir atiyanisi bar, kimningdir yok. Sizden nindi bir şularınız var? Şularını yazığız hali. Belki bir-biri bizge kineş bilen yerden ite alırız. Belki kimningdir big zor problemisin hal iterge buluşurbiz. Hal ite olmaslık problemalar yok bitul dünyada. Rafael, sizga shim ko'ngildan rahmat aytasim kela. O'zingizga rahmat. Kelasiz, vaqt topasiz. Mana bit, yilmayada boshladingiz. Menga bunda bik rahat. Nechikdir xulqimot ro'y kelamisan? Men ko'sh voy dardlanib ushib yurisim kelaydi. Biyu, qanotlar qo'ya. Qoydadir ishda ko'ngilda men ko'sh shunda kelarga tilaganim ko'p. Onglata da olmayman. Мен бик шат. Көп кеше шулай ди. Биобит ул харакат ясаугынан түгел. Ул күңел дөньясы. Хисләр белән бәйле. Синең күңелеңдә күптәннән менә хисләр җыелгандыр. Менә хәзер шулар ташып чыга. Үзем дә шок катам. Шынлап. Минем хәлдә ялап утырырга кирәктер дә. Ник, нәрсә булды? Юк, булмады. Мин монда килгәнемә бик шат. Ярый алайса, бер сөнгә киләсездер бит. Киләм әлбәттә. Хушлашканча кадәр. Ярый, сау булыгыз, Рафаил. Сау булыгыз. Исән генә яшисең икән инде? Сезгә ни кирәк? Синнән мә? Синнән берни дә кирәк түгел. Әмнә Ходайдан сорыйм. Газиз баламны кабергә кертте. Мондый кеше яшәргә тиеш түгел. Сезнең улыгызның үлемен тәминем гаебем юк. Беләсеңме? Син күземнән югалгач, әз генә тынычланган идем. Кичә тагын юлымда очрадым. Исән икәнлегеңне күрдем. Син исән генә түгел. Сау сәләмәт, рәхәттә яшисез. Онытыгыз мине. Беләсеңме, мин сине күпме онытырга тырыштым.
ынтып болмай шу. Пулмай. Уламның үлемендә сиңгене аға епле. Роза апа, сіз ақылдан ясқансыз. Әгер миңа янасағыз, мен полицияға хабар итәм. Қортайдың. Әлі қоршыма егіріп шығайдың. Қойтып кіру де жеңілейді. Сен де мені дошылап кетсең, мен бүтінлі ялғыз қалашақмын. Бұйыл болды. Беш ел. Хәр күн ғазап. Хәр күні мәң елға тұра. Әтеңнің де ерегі түз алмады. Сіз қазір біргедір. Әмен мұнда. Үйімсіз қыз ұшырамаған болса. Біз бірге болар еді қазір. Некілергіне олса ол сәлеметті. Әнекілер, сен юқ бұл дүнияда, бала. Hey! Hey! Ау! Ой! Инже! Инже біртігім мені! Найы! Сен қойда! Найы! Мен мұнда, Инже! Инже!
Мен сені күтәм. Бик салқынмын да. Мен туңам Наил. Әйде кетейік мәлі. Мен үйрәндім енді әнже. Әсен қалған шыңды шебер. Мұнда шыңды құрқыныш. Әйде кетейік. Бер қолымды. Мен сен байыл көрсәтәм. Кел менің яма. Кел менің яма. Мен қорқам, Наил. Мен сені күттім, Инжи. Кел менің яма. Мен сені күттім. Кел. Кел менің яма. Кел. Мен шуннан бу егет әйтә. Әйдә бергә биебез ди. Ярар, мин әйтәм биек. Тик мин сезнең белән биергә куркам дим. Шуннан биедек. Тан. Ой, ой. Әйдә. Тан, тан. Тан, тан, тан. Лай булды. Лай да булды инде. Биедек. Сез яхшы бийсез ди. Шуннан. Шуннан бие бетте, мен кайтып киттим. Ол егет. Белмим, ул да кайтып киткәндер карап тормадым. Син булай да әзер биеше бит инде айгыр. Гел ошып, гел битерлеп кенә йөрисең. Син ашы икән мин бик шат. Ишамыймысын. Гомерле хыялым бит ул минем. Менә беләсеңме? Биеше егет менә сине битереп ала да, әйләндереп кенә йөртә. Үзен ялғыш қына бір адым ясай алмайсың. Шақ қаттым. Мен қазір мен білем. Шын ирод шундай болуға тиіш. Нендей? Биюші ме? Йоқла енді. Ирод тұрмышта да биюші кебек сені құшақлап алырға хәм әйләндіріп кіне ертірге. Өзі артынан еріп ертірге тиіш. Әй, айгел, келешкен бит бұ егіт сіңа. Әллә шуңа гына күз кыса башлыйсыңмы соң? Юк. Ул миннән берничә яшкә яшерәк күренә бит. Миңа үз тиңемне табырга кирәк. Ринат кебекне. Ринатны уйламайын, син Айгөл. Син Ринаттан яхшыракны табачаксың. Бик авыр әлегә. Кулым гөл телефонга сузыла, шалтыратасым килә. ВКонтакте да, Инстаграмдагы сторисларын карыйсым килә. Ләкин син карамыйсыңдыр бит. Үзің қарама дейдің бейді. Шынды қарысым келе дейлі. Қойшақта күш қал білін тыйылып қалам. Оны қарау сеңа бір не де бермей. Білесім келе енді. Менен башқа нешек яши екен, кім білін оралаша екен. Қарасаң сеңа тағы да ауыррақ болашақ. Ұшан сөзіме. Өзіне яңа қыз таптым екен. Менен яқшырақтыр енді. Міне, міне шуны ойлайсың шо. Мен мұны екі тапқыр кешердім енді. Нишек икәнен беләм. Уйлама, үзеңне кулда тот. Күбрәк бию турында уйла. Сиңа ашанам инде диле. Бик авыр булса да, шалтыратмыйм да, язмыйм да, карамыйм да. Ә синең хәлләрең ничек? Гомер буе рәссам булырга хыяллана идем кебек, ә хәзер ничек торап-торап калдым. Нигә? Белмим, әллә нәрсә шунда. Без әле анда сызымнар сызабыз, кувшиннар ясыйбыз. Буяу белән әле ясаган юк. Башта шул сызыклардан башлана инде. Белмим дә инде айгыл. Ярый, күз күрер әле. Инже нишләп тор бездән бүген читтә йөри? Ниши хәлләрең инже? Минем әле кеше инде. Нишләп кәйфең юк? Спортзалга йөрисеңдер бит. Йөрим. Миңа шый. Ой, вәт ондадыр инде егетләрнең қоймаклары. Ул фигура, ул кыяфәт. Ох! Төрлесе бар инде. Кайберләре қоймак, кайберләре... Безнең кебек кефирга әйләнә башлаганнар.
Мәтті айттың сен, Инжи. Бізді кефир білен шағыштырмайын да сен. Инжи, сенға нейдір болған? Не болсын енді? Бір не де болмаған. Бұра сарғамындыр ақыры. Ел керек. Сен бейрек та орғансыңдыр. Хәр вақыт қоядыр шоу басың, нәрседір іш лейсің. Орғандан езіңе шыққан. Міне, мұнан сың тренировкаға барам әлі. Шында елді айтармын. Ярый, қызлар, қазір мен сізге планның екінші үлішін сөйлеп кетем. Біз өзі біздің яратқан шығырлары білен шығырлен әбіз. Бұ әйбәд. Қазір бізге бары тек, егітлергіне табасы қалды. Егітлер таба тұрған уақыт енді. Олай дейме, егіл. Уақыт ол біргіне. Деді кете. Ярарды. Шыннан. Нәрсе шыннан? Егітлергіне табасы қалды. Қоян өздерге тейшісің біз аларына. Спортзалдан, яке, бейу төгерекін мүмін. Әй, оқ, шол міне. Икі вариант бар. Бірсі ол социал шілтерлер, әй, екіншісі, яушылар. Яушы? Бүгінгі күнде яушылар бар мүмін ел? Бар екен шол. Мен өзім біліштім, бейк яқшы шілер. Қызылар, менім әні өзі яушыға әйләні бітті. Бір егіт білен таныштырам дей. Ертегі бізге қонақлар шақырған. Шын, қызық. Әнелер шында енді ол қызлар. Мені менім әнеде бірер егіт көрсе, шындық таныштырыға ғына тұра. Әлі, яры есіме түшірдігіз. Ертегі мен сізіні өзі бізге шақырам. Бір өзіме ғана шетім болыр. Ә сіз менің янында болсағыз, меңа жеңілірек. Мен барам, меңа қызық. Мен де келермін. Міне шул, үзілген сөзіне дауам етіп әйтем. Туғаннар, әтиенелер, абы апалар, алар өзләрі де яушы. Әмін әйткенлер, шын профессионалар. Білесіз ме, аларының өзләрінің базысы бар екен. Шыннан сен аторы келгені сайлап алаларды, тәқдим етерлер. Ертеге міне, ой келіп танышып қарайынды. Мен блог алып барғанда сұрым бет, алар барысы да сайтта таныштық дейлер. Әбіз аның нәрсе екенін дә білмейбіз. Онда тіркелігі керектір бет. Керек шу, әм біз тіркелебізді таныша башылайбыз. Онда фото қойарға керектір бет, әбізіне танысалар. Кім танысын? Дұстылар, туғаннар. Мен ол тұрда ойладым. Әгер де алар анда отыра екен, демек алар да өзлеріне ярызлый. Танышылар сайтлары бик көп, әм бик түрлі. Мен ең яқшыларыңына сайлап алырмын да, сізге көрсәтірмін. Құртағыз қызлар, шешек керек, мұна мұнда ұртағыз тілге шешек құямыз. Айгүл қызым, бар әлі, шешек жейіп келі әлі. Әлі қыламығынды әне, шешеклерсіз де бігей бәді. Қарышмайынды қызым, бар, бар жейіп келі. Бұлды енді гүлі сарапа, бік матыр істәл бұлды. Хәм бік тәмлі, қарағызарымында нәрселергіне ең. Үйреніңіз қызлар, қонақ қаршы алу, бік жауаплы іш жол. Қызым, бірел, мұна мұнда ұртаға қоямыз. Қызлар, Әхәзір Ойгүлінің үстіне нәрсе киесін ойлайық. Шушы күлмек ярамай мүне? Йоқ, ярамай. Егіт алдында сен затылы да матурда болырға тиеш. Бұл жараппа, қазір бірау да кейімге қарамай. Қараған кіші әр вақыт қарай ол. Сұңынан аның қызы мұн дейді, шуын дейді деп сүйләп жерлік болмасын. Бар бір сүйлейлер. Бәхәсләшмәңіз, бар қыз әлі, бар, кейім сойла қыз әлі. Бар қыз, қазір мен де кіріп жетем. Есенмісіз, қадірлі қонақлар, есенмісіз. Есенмісіңілім, келіп жеттік. Мұна сізге қонақлар алып келдім. Бұ Шамил, бұ Камил. Есенмісіз, Камил. Есенмісіз. Есенмісіз, Шамил. Есенмісіз. Танышуыма бек шатмын.
Ağlı da yok mu ne? Hazır, hazır şıkalar. Apa, tavanını bokşağa ne hazırladık? Onda joylarak bulur dedik. Yarar, bir geybet bulur, konularak bulur anda. Olmaz, koytup gittin mi sonra? İş bilen gittin o, hazır koytup işte, iyi. Yedipler, iyi de kız, buzuğuz, rahim ediniz. Hazır kızlarını şakıram. Yarar. Kızlar, konaklar geldi. Nihayet kızlar, isen misiniz? İsen misiniz Sarapa? İsen motorum. Bugün iz ketkiş güzelsin. Rahmet, bir zor. Benim bu Kamil. Amınısı Şamil. İsen misiniz? İsen misiniz yigitler? Tanış bulunuz, bunlar benim dost kızlarım. Min dile. Eminince. Ey konaklar kelgen ekan be. Tabiqat kışağında oturğa buldu kız mıni. Olmaz abıya kız bular. Kamil. Almaz abiyim bulam. Evet, ey Sarapa bağırım sinde kildin mi ne? Vafu itegiz indi ama biraz gına işte tutkarlanırga doğru kildi. Hiç ziyanı yok. Biz kildik kınarlı. Şöyle mi ne? Oy sen isinirsen bizim anda tizip bastırdın. Haydi üstel yağına şakır. Yarı yarı, eyde güzel hürmetli konaklar. Eyde güzel, uzunuz, uzunuz. Dürden uzunuz. Eyde güzel hatın yigesin bizim anda tizip tutarsın. Üstel yağına şakır. Sarapa, yağına. Eyde güzel, uzunuz. Kızlar, eyde güzeli, yigitlerge salatlar sola güzeli. Yigitler, yetişigiz, oturuz, oşap oturuz. İrat işten koytkanda, ide oş isi çıkan bulsa, yurt iyesinin kungülü bula deyip eyteydi bizden ebi keymarhum. Dürüst eytesin apa, bizden ebiyimiz big zirek kişiydi, uranı cennette bulsun. Yoktu yüz demli oş bulsa, şundan da eybet nerse yok indi. Enise, isterge bitsin, inkirekle birini koymağansan. Nerseni kuymadım miken? İpikey, tuz bar, bırış minemında. Konuna kızdıratırganı yok bitmemde. Ok başta, kızıl başta görünmey. Sen onu eytesin beni. Koral uylanmağanında boşuma da kilmege. Yok, yok, yok. Biz onu kullanmıyız. Rahmet. Yakşı, yakşı. Biz de kullanmıyız. Ey, yigitler, ey de güzelim. Salatlardan yetişi güzel. Oşağız. Niye yigitler? Aşağın arada uzigiz turunda silegiz indi. Koyda şliyiz, nerse bilen şıgırlanesiz. Gileşekke planlarınız nindi? Biz Kamil bilen aviyatsiya institutu tamamladık. Birge şliyiz vertolet zavodunda, inşinerler. Büyük yakşı, texnarlar demek minim kibikler. Vayla halleriniz neşek? Siz meni sıra ola deyip oylamağız indi? Siz bit minim kızım bilen tanışırga keldigiz. Şolay mı? Etisi, sen olay kisekkine sorağış, yigitler optıra bırak kaldı. Yigitler, yetişi güzel, eyde güzel, oşağız, oşağız. Eyi, eytigiz, eytigiz yigitler, bunda yaşırınlarsa yok bit. Dürüst eytesiz, Sarapa, Aygül turunda bik yokşı haberler söyledi, tanışığız dedi. Şundan da bik yokşı, yağımlı kız ikenini kurduk. Tanışırga tileyibiz. Yigitler, sizin kıyafetinizde korağanda siz şok dedin, ya kurgan kişiye aşağansız? İlengene kız bulmadı mı? Min Kamil'ge ipteşke kildim. Benim gailem, balam var. Alayken, yakşı, alaysa Kamil bilen silahşı indi. Eti, eyde biz bulaydık. Sonundan biz uğramğa çıkıp yürüp kaytırbiz. Hamşunda barısında uzi biz silahşırbiz. Ey sinlim, rizkların şul kadar temli bulgan. Uzin hazırladın mı? O Aygül bilen birge pişirdik. Nerseye gine tutunsa da kolundan güller tama. İskitkiş temli pişire o min. Bir sıra o. Kamil, sen ilenirge olaysan mı? Elinde kuz gına kıskalab yürüge mi isabın? İlenirge tereyim olmaz abay. Kuz kısab yürü şaklar uzdu indi. Koyda yaşarga olaysız? Benim uz fatirim var. Etisi. Yakşı, bol da bitti. Rahmet başka sıralarım yok. Eyde kız, eyde. Boşa bıtıra kız. Aygül, etiğiniz bir kötü kişiyken, barısında kolunda yumarılıp tuta. Şu ay bulmasa jitekşi bulalmasıydı o. Etiğim bir degen benim, şın irat. İratlar şundayı bulur etiğiniz deysin de. Eyi, etiğim kubik. Biz kızlar şundayın de, etileri bizni yaratabız, idealaştırabız. Yigitler saylağanda da etiği bizge akşatıp, ya ki abuyu bizge akşatıp izleyibiz. Şulay bulurga tiyiştir de indi o. Barısı da gaileden kilebit.
Мин дә әтиемне бик ярата идем. Кызлар, әйдәгез әле әти кибеткә кирип чыгыйк. Камил белән Айгүл сөйләшә торсыннар. Айгүл ярыймы? Барыгыз кызлар, барыгыз. Айгүл, син бик чибәр кыз. Миңа бик ошыйсың. Рәхмәт, Камил. Егетләрең булгандыр инде. Булды, нишләп булмасын. Нигә кияүгә чыкмадың? Әни әйтмешли носип булмағандыр. Ә син үзің нигә өйләнмәдең? Сөйләй алмады. Ничек инде? Кызлар бик күп, ә мин бердән бер. Аңламадым. Менә син бер егет белән йөри башлыйсың. Ул сиңа ошый кебек тоела. Шунда икенчесенә күз төшә. Ул беренчесеннән әйбәтерәк кебек тоела. Сиңа танышмы бу хәл? Юк. Алайса, мин сиңа аталмам. Ә нигә хәзер өйләнергә булдың? Вакыт инде. Быйыл 35 яшымны тутырдым. Алай икән. Син үзең дә минем кебек. 30 яш кыз өчен бик күп инде ул. Бала табасың бар. Бар шул. Әйдә, алайса, очрашып карыйк. Бәлки, берәр нәрсә килеп чыгар. Белмим инде. Беләсеңме? Мин болай танышканым юк. Ничектер күңелдә шундый шатка булырга тиештер бит инде. Мәхәббәт булырга тиештер. Син яшь үсмер шикелле сөйлисең, Айгөл. Мәхәббәт, сөю. Сиңа 18 яш булса, булай әйтеп булыр иде әле. Ә миңа, мәсәлән, гаилә корыр өчен тәртипле, чибәр кыз кирәк. Мәхәббәттән башка ничек инде бергә яшәргә була? Син әкиятләргә ышанып яшисең бугай, Айгөл. Менә кызлар ничек уйлый? Син бер егетне күрәсең, күңелеңдә яшел яшәгән шикелле була, ток суга, үлеп гашик буласың. Ә чынлыкта алай түгел. Ә ничек була? Ә чынлыкта тормышта һәрбер хис сүрелә. Бергә яшисең, хөрмәт итәсең, тормыш башлана. Менә шулай. Син өйләнеп караган кеше кебек сөйлисең. Өйләнмәдем, бергә тордык, шуңа беләм. Ә, аңлашылды. Друг, угости сигареткой. Мэ. Татарин? Ооо, мин тоже татарин. Он да миним... Дегитлер. Корешларга да сигарет керек, если не жалко. А, сіз бик... Шибер. Ярар. Смотри, брат, срочно косарь нужен был. Бик. Керек. Жалеме, жалеме. Гафу. Ущес. Бұларға қошы тұрып болмайды. Бұлар көп өтірік қоштарға да мүмкін. Еші-еші ақыл кірі. Әсі ұшынан файда жоқ. Қағаз ақшаларын көп төгіл еді. Портмонені кері қайтардылар. Карточкам да өзімде. Қорқынышты ғой. Сіз бит ішмейбіз дейдіңіз. Біз қолланмайбыз дейдік. Ә біз қолланмайбыз. Қызлар кеттік. Сау болыңыз, егетлер. Алға таба біз өзіміз қайтамыз. Ақыры бұршақ пішмеген. Пішмеді шо. Нәрсә булды, Айгөл, килешмәдегез ахыры. Башта оғышамады ул миңа. Юк. Шулай булыр дип уйлаган идем инде мин аны. Ярый, тискәре нәтиҗә, шулай ук нәтиҗә. Бирешмибез. Алга таба, Дилер, син оптимист. Бу үзләнүләрнең файдасы булыр микән соң? Нишле булмасын. Максат куйсаң, әллә нәрсәләргә ирешергә була. Тилек булырга тиеш. Менә минем егетләр белән очрашып йөрергә вакытым да җитмәс кебек аннары тилегем дә юк.
İnce, yalnız kalsın da kimi bit. Kızlar, biz biteli tanışa başladık kına. Burunlarını salındırmayız. Olga, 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 haydi kız. Paralı. Noyil, men seni o'ldirmadim bit. Ening shunday yemsiz so'zlar yozam. Shoqqatqi. Sening o'limingda menim ningda g'aybim bor. Sen şunu dişi berince, en etki yaratın kuzi tışıp kalı yazdı seni kurgaş. Eyle nerseler söylemeyin de Nail. Yıraktan bir tanışıma akışattım. Şuna korakam mı? Yok. Sen ana tık elip koradın. Şağandır eli. Nail, ben aman sayın da kılkı tügel. Sen bu künleşülerin bile benim canımı atı yesin. Nige ana koradın mısın? Sen ben bir tane ihtibar da itmedim. Nindi matur, irdip korakansındır eli. Eyle. Benim Nail'im, bana karaganda, ben tap kurmadır, rahatıp karagamadır. Ben seni bir kimge de vermeyecek mi? İnce sen minik güne iştesin mi? Minik güne. Esi şülde min bir yuşu zaman, kaysı yakta ömür.